Muito bom dia, muito boa tarde e muito boa noite tudo cabo-verdiano. Hoje está ali para nos bem fala sobre turismo, porque e é de extremamente importante importância no fala de vários temas e assunto. Nhos ba ta entra, nhos ba ta entra manente gente, nhos ba ta entra porque hoje nós também mostra nhos quem é que tá ganha com o turismo de Cabo Verde. Não quer saber quem é que está beneficia com o turismo de Cabo Verde. Hoje também fala porque um senhor mandou uma mensagem de São Vicente com um barco, também põe os linhas hoje, aquele barco te leva 1400 turistas que é ingleses que se te tenta fazer as rota de Cabo Verde para entrar nesses negócio. Agora, quem é que está ganha com o turismo na Cabo Verde? Não está fazendo nesse momento um parque de turismo. Está fora da minha cidade, bem fazer um show. Já termina o show, não podia babar caminho, mas resolvi, não dormi no hotel, não pago hotel, não está comer, não está tomando café, eu só estou hoje. Então, você também fala, o que é turismo? Para morrer, alguém tá pensa para morrer homem branco na Cabo Verde que é turismo. Quem é que se ganha com o turismo de Cabo Verde? E que turismo que Cabo Verde tem? Será que Cabo Verde tem turismo? É aquele que você também fala, nós, a mim é um técnico de ecoturismo. Nós desculpam, mas ainda te pedindo desculpa por nós está no turismo, você está comer. Bem que ele que ele que ele caule que Starbucks Coffee, já está na mall, você tá para outro restaurante para almoçar, para comprar, tá suporte comida cabo-verdiana lá na Vicente, que é na Brockton. Você tá compra torresmo, que é para mandar minha família, minha filho. Você vai comprar comida que é para levar, que é tradicional cabo-verdiano, que é para ter dentro da minha casa. Lá na, lá na Norte, na Emirates, para em que tem restaurante cabo-verdiano, lá que tem cabo-verdiano, então a mim ainda trabalha na cor de comida, a mim é um técnico de ecoturismo e a mim é um artesão. Bem fazer um show ontem. Então você bem explica o que é turismo. E cabo-verdiano nunca ensinaram o que é turismo. Eu sei o que é turismo. Eu olha, que ele é turismo. Eu até hoje. Eu só tenho como aquele turismo. Que dia que um turista inglês está saindo na ilha de Santiago, ou na ilha de Maio, ou na ilha de Brava, está comendo num restaurante cabo-verdiano, que está num barco internacional. É que tem nada a ver com Cabo Verde. Ele vai Cabo Verde na barco. Coisa que Cabo Verde também é de turista. Eu sabe dizer que queria? Para que tem política de turismo. E cima que tem política de imigrante. Para uma turista que é homem branco. Imigrante é um turista que estava a Cabo Verde. Maior turista que estava a Cabo Verde, que é turismo de Cabo Verde, é imigrante que estava a passar férias na Cabo Verde. Não te explica nós. Coisa que é turismo. Turismo é quando, primeiro, não definimos o que é turismo. Definição do turismo. Turismo é um setor mais rentável internacional. É um setor que envolve tudo outro setor. Então envolve segurança, saúde, economia, cultura, sociedade, comunidade, desporto. Então, então envolve tudo. Mamuco, banco, tudo. Turismo tem que envolver tudo. Para ele, o turismo é um, é um espírito que você vai impor em um lugar que aquele lugar também de o que aquele lugar te produz. Mas só que turismo atual é um turismo que é um turismo estudado mental e estudado cientificamente. Esse aqui é um turismo exacerbado, um turismo que é um turismo de massa. Esse aqui é um turismo ecológico. Turismo de massa é um turismo que alguém também desenfreadamente para um lugar, te deixa lixo. Ta tudu diskontroladu. É kela ki Kabu Verdi ten. Kabu Verdi ka ten turismu ekolójiku, ka ten ekolojia na turismu di Kabu Verdi. Kantu N splika nhos purke. I turismu sta fazeba txeu mal na mundu. Nton, es studa turismu e fla si, no, tudu bes ki turistas ta ben, barku ta ben, ta bota lixu, e, e, e kuartu banhus, kes pupu, xixi, saboneti, kes papel, tudu kuza ki turista ta uza, garafa di agua, tudu, tudu ta fika lixu. Abo Kabu Verdi é un país di resebe lixu di turismu. Kenha ki ta ganha ku turismu é kes empreendedor turista ki é ingleses, franceses, italianu, es ta toma dinheru nos nu ta fika ku lixu. Gentis, si N sta sertu, nhos da dedu pa altura pa nhos pode intende. No, turismu é ka hotel. Nhos intende? Ten turismu di hotel. Ten turismu hoteleiru, ten turismu kultural, ten turismu ki pode faze na tenda, ki bu ka meste ba hotel. I konstruson di di resorts, di kes vilas di turista, kela ta mata povu, pamodi bu sta ta kria un Europa dentu di Kabu Verdi, na undi ki kabuverdianu ta bai so linpa kama, linpa kuartu, korta relva, sirvi di guarda, e ka ten ninhun benefisiu i ate ta ten prostituison dentu di otel, ki ta skondidu, purki propi kes europeus dja sta ku spriensias di oteis, kes manager, kes supervisores, ta ranja kontratus di mininas, purki kabuverdianu é un mudjer bunitas, rapaz, omi tanbe un omi bunitu, un omi bazof, nton es ta promove prostituison dentu di otel, pamodi otel fitxadu, bo si bu ka ta sta na otel bu ka ten kel kel brasileti bu ka ta pode entra. Nton ten un ten un turismu falsu na Kabu Verdi. Nu ta bai pur parti xa xa N trata un spidienti li gosi ki es txoma-m so pa N pode trata un spidienti gentis. Nhos ba ta konpartilha pa nhos intende kuzê ki é turismu. Turista kabuverdianu é imigranti. Homem branco é ka turismo cabo-verdiano. Nhos ba ta odja, nhos, nhos sa ta ntende? Gentis, nhos ba ta compartilha, nhos ba ta compartilha pamodi N sa ta ben peza un kuzinha pizadu, un kuzinha fundu. Nhos sa ta obi, gentis? N sa ta ben peza un kuzinha, un kuzinha fundu. Nhos ben odja li. Imigranti ka ta konsideradu un turista. Purke ki un imigranti ka ta konsideradu un turista? Pamodi emigranti é ka branku, pamodi emigranti ta papia kriolu, pamodi emigranti é di Somada, é di Fogu, é di Brava. Kuzê ki é turismu? Kuzê ki é un turista? Nu ten ki intende kuzê ki é un turista. What? You want me to turn car? Lock it? I lock it, ok. Kuzê ki nu ta intende pa, pa turismu? Kuzê ki nu ta ntende pa turismu? Un turista é kenha ki ta sai di un lugar pa kel otu pur lazer, pur kerer, di féria ô pa fin di simana ô pa undi ki el bai, el ta deta fóra, el ta paga tudu ses kuzas fóra, mas kuzê ki el ta faze? El ka ta ba poi un enpreza la. Ami si N ten un ristoranti na Brockton, ki N ben pa Brockton, Pur izénplu, si ami N ben faze un venda di artizanatu, ka? Es ta fla turismu ka pode ganha, un turista ka pode ganha. Nau. N ben faze nha spuzison, dja N ganha nha dinheru, agora gosi é óra di turismu, óra di N gasta, ki N ka ten ninhun lukru, dja é sô gasta. Pon ta paga otel, N ka fika na kaza di ningen, N ta paga N ta paga kumida, N ta paga transporti, N ta paga gazulina, tudu N ta faze un gastu li na Brockton di kuazi un 50, 60 kontu. Nau, 50 nau, so di otel é senti i tal kontu. So di otel, senti i tal kontu, senti i tal dóla. E ta saiu kuazi 20 kontu. Dispôs, pa bu paga tudu kel transporti di bai ku ben di konbustível, bu ta paga konbustível. Dispôs, óra ku ta kunpra kumida, mon sa paga kel-li, jon, kel-li foi foi 15 dóla. Kel-li foi 15 dóla, total, 15 dóla i tal. Nton, dja N gasta li sin li 1500 dóla. Dispôs, N sa kunpra kumida. Nton, tudu kel dinheru ki N ta dexa déntu di Brockton, é kel-la ki ki Brockton ta ganha kel pamodi N ta N ta dividi dinheru pamodi turismu ta envolvi tudu otu setor el ta envolvi moku i é setor mas rentável porque é un setor spiritual ka ten donu di turismu nhos ta ntende turismu é ka un fábrika un fábrika ta benefisia di turismu nton mi é un emigranti kabuverdianu N ta sta na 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 fora di sidadi ma N ta sta na mesmu stadu N ben N ta durmi un dia ô dos dia N ta dexa riseita li kuze ki ta signifika Signifika ki ami N sa ta faze un lazer. É ka obrigatóriu. É ka servisu, é ka nada e nada ki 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 inforsadu ben. Nau. Nton, N ta ben ta dexa. Kuzê ki é un imigranti? Un imigranti é plumon i oksijéniu di Kabu Verdi. Un imigranti, para alén di el ta faze kaza na Kabu Verdi, para alén di el ta poi karu na Kabu Verdi, para alén di el ta ajuda família i kaba el ta ba se féria. I imigranti óra ki ba féria, el ta kunpra bilheti pasajen na kenha? Na TSV, má TSV skaba kel. Es kaba ku TSV, gosi li es da na kabesa ma es ta ben uni diaspora. Abo sinhors ki kaba, ami N ka ta ntende, es ta kaba ku un kuza pa rabenta ku imigranti, dispos es ta torna ben, es ta es ta fazenu mo e dividido, e di ten teren, e dividido, e di ten teren, un ora é sin, un ora é nau, un ora é sin, un ora é nau. Kada ora ku un do dis. Ker dizer, imigranti sta diskonsentradu. Ma kuze ki ta kontese? Imigranti é úniku turista di Kabu Verdi, purki imigranti dja ten 10 anu na Merka, 10 anu e ta Kabu Verdi tudu anu. Kuzê ki el ta faze Kabu Verdi? Nhos ben, el ten, el ten mini merkadu la, el ten loja la, ah, el ten hotel la, el ten restauranti la. Imigranti di Fogu, kuzê ki imigranti di Fogu ten na Fogu? Kuzê ki imigranti di Maio ten? El ten família. Nton el ta leba dinheru, el ta dexa kel dinheru na Kabu Verdi. I tudu imigranti, óras ki ta Kabu Verdi, ta poi 10 mil, 5 mil, 8 mil, 15 mil, ô ta poi 20 mil na bolsu ta poi ta, ta, ta poi na banku, ta manda pa Kabu Verdi pa la pasa féria. La e ta luga karu, la e ta paga konbustível, la e ta paga kumida, la e ta viaja entri ilhas, la i kel dinheru ta kria diviza dentru di Kabu Verdi. I emigranti ka ta ba fika na otel la na Sal na meiu di branku. Emigranti, imigrantis kabuverdianu ó ki ba Fogu, e ta fika na kaza se mai ô na kaza se família ô se kaza ki konstrui. Ma kantu dinheru go ki e ta dexa go dentru di Fogu? Nhos sa ta odja? Kel-la ki é ki é turismu sustentável. I imigranti, óra ki ta bai, imigranti ta leba ropa, sapatu, tilifoni, ta leba kes kuza la. I imigranti ta kume tudu ki ta produzidu la na Kabu Verdi. Imigranti ka ta leba más nada. Imigranti ta bai karagadu di dinheru, el ta ben, el ta ben, imigranti ta ben di Kabu Verdi pobri, pobri. Imigranti ka ta traze nada di Kabu Verdi. É un turista sustentável. Pamodi? Nhos odja, pamodi ki é sustentável? Covid 19 ben, ki turista ki ba Kabu Verdi? É só imigranti. Imigranti ta ba Kabu Verdi pur amor, ta ba Kabu Verdi pur família, ta ba Kabu Verdi pur vontadi di sta na kel sol, na kel praia di mar, na kel paródia, na kel sabura, na kel Nossa Senhora da Luz, Nossa Senhora da Graça, em Santa Catarina, em Santa Mar, kel amigos, tudo. Imigranti ta bai só leba dinheiro, ke na Cabo Verde sta parado di mon asi, ta spera imigranti. Pamodi imigranti na undi ki entra, imigranti ta gasta. Pamodi imigranti tene puder di kompra. Nton imigranti é un turismu, un turismu kredível, é un turismu ki ka pode fadja. Bo si imigranti disidi ba Cabo Verde, morti dentru di Cabo Verde. N sta sertu ô N sta eradu? Nhos risponde-m si N sta sertu ô N sta eradu. Nhos da dedu pa altura ô nhos faze rostu runhu si N sta sertu ô N sta eradu. Nhos ba ta, nhos ba ta, nhos ba ta skrebe nhos opinion. N ba ta kume kel ki N paga li na Brockton, pamodi li é turismu, li ka sta na di omen di fatu. Hum. Nhos ba ta kompartilha. Nhos ba ta kompartilha pamodi imigranti é ka bidon. Imigranti para além de turista ta manda bidon. Nhos sa ta obi? Imigranti ten ki ta sai di es di es mizéria mental pamodi kuzê ki kuzê ki kontise? Imigranti ka inxinadu pensa ku kabésa pamodi tudu branku na Kabu Verdi é turista, go imigranti é ka turista. Agora N ta faze nhos go un pergunta muitu sinplis, N ta faze nhos un pergunta muitu sinplis pa nhos risponde-m. Un emigranti ou un italianu ou un ingleses ki ta ba Kabu Verdi, kal des ki ta dexa dinheru na Kabu Verdi mas? É un turista europeu ou un imigranti? Nhos risponde-m, djentis. N kre pa nhos tudu risponde-m. Se Kabu Verdi, nhos poi CV. Se europeu, nhos poi EU, Union Europeia. U é ki digu. Nhos risponde-m. Kenha, kenha ki ta dexa dinheru na Kabu Verdi? Nhos risponde, gente. N kre pa nhos, nhos, pa nhos, pô, mi é tékniku di ekoturismu. Ami N ka veriador di turismu, não. Ami é tékniku di ekoturismu. Nton nhos risponde-m li. Kenha ki ta dexa dinheru na Kabu Verdi? É imigranti ou europeu ki ta dexa dinheru na, na, na Kabu Verdi? Quer dizer, na povu di Kabu Verdi. Nhos responden, gentis. N kre pa nhos responden pa nu pode faze es vídiu li nos tudu djuntu, nos tudu djuntu, pamodi N ka kre pa mi N papia so mi, N kre obi nhos pa nhos pode intende, pa N odja pamodi nhos intende kuzê ki N sa ta fla nhos. Kuzê ki sa ta kontese é ki imigranti inda sta penalizadu, imigranti ka sta kodifikadu ô diskodifikadu di kenha é un imigranti. Governantis di Kabu Verdi ta odja un omi, un italianu, e ta da menus dinheru pa Kabu Verdi di ki imigranti. I kes otéis ki ten na Kabu Verdi é otéis ki bu ta kunpra pakotis turístiku. E ta kunpra se bilheti pasajen na, na, na Itália, na kanpainha di Itália, ta viaja na, na avion di italianu, e ta ben, e ta txiga Sal ô Bovista, e ta toma otokar di italianu, Dispôs, ta leba-l pa otel, e ta durmi na otel di italianu, e ta e ta kume na otel di italianu, e ta fa e ta luga karu na enpreza di italianu, e ta uza bisikleta, tudu na enpreza di italianu. Dispôs, e ta tirmina se féria, e ta torna subi pa Kabu Verdi, e ta subi pa Europa. Agora, nu odja un emigranti di Somada. Un emigranti di Somada ta ben na TSV. N ka sabe, TSV Timóteo es faze-l di Juana. El ta ben na TSV, el ta txiga, família ta ba resebe-l na aeroportu. Sô di família ba resebe-l na aeroportu, nhos sabe kantu dinheru ki gastadu pa família bai ti txiga aeroportu? Nhos tene sentidu? La dja é ka otokaru di branku. Família ta paga iasi, oto lugadu iasi, família ta bai ta ba resebe-l na aeroportu. Óra ki es resebe-l na aeroportu, el ta ben pa kaza. El ta ben pa kaza. Nhos diskulpa-m. El ta ben pa kaza. Óra ki el txiga kaza, Kel otu dia é un konpra dentru di kel kaza ki si ten un galinha, galinha ta ntupi na jilera, si ten un padasinhu di pexi, pexi ta intxi na jilera. Kel mai ta ser, ta dadu 20, 30 kontu, ka, ta, ta distribuidu dinheru pa irmon, pa primu. Nton, oji é so dinheru ki bu sa ta distribui. Ah, nha sa ta odja? I dispos, tudu kes lojas, ristorantis, diskotekas, baris, tudu kes anbienti Turi, e kenha ki ta gasta dinheru na el é, é imigranti. Imigranti ta bai la ta ser padrinhu, madrinha di festas padroeira, juízes ku juízas, damus ku damas. Imigranti ki ta paga tudu kel kustu la. E imigranti, ao mesmu tenpu, ta ba tra kuza ki manda na bidon, ki ta sploradu i skravatizadu na, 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 la na, la na, la na, la na alfândega. Agora nu odja, digo, un féria di imigranti, na mínimu, un imigranti na 45 dia total el ta gasta 1000 kontu, 10 mil dóla dentu di Kabu Verdi, tudu Kabu Verdi. Agora, un italianu kantu ta gasta dentu di Kabu Verdi? Nhos responde-m. Nhos responde-m, gentis. Gentis, N ten razon ô N ka ten razon? Nhos responde-m si N ten razon ô N ka ten razon. N kre pa nhos responde-m si N ten razon ô N ka ten razon. Si N ten razon, nhos da dedu pa altura, nhos konpartilha pa tudu kabuverdianu, purki inda N tene otu kuza ki é pa N ben fala ku nhos ki é más purfundu. Nhos sa ta obi? N tene koiza más purfundu ki é pa N ben fala ku nhos, gentis, ki sa kontise na Son Visenti. Kuzê ki sa kontise na Son Visenti? N ta ben fala ku nhos. Nhos ba ta konpartilha, gentis, nhos ba ta konpartilha. Agora xa N poi nhos kel ki sa kontise na Son Visenti. Nu obi. Na Son Visenti, txiga un barku, nhos oila, Kabu Verdi é un distinu, é un dos destinus di nova empresa inglesa Cruzeiras. Nhos responden, kenha ki ta ganha ku kel kenha ki ta ganha ku kel ku kel turismu la? Kabu Verdi ta ganha kel? Ó ki N fla nhos Kabu Verdi é povu, povu ta ganha kel? Nhos responden, kuzê ki povu ta ganha kel na kel turismu la? Nhos responden, é un prubléma. Kel barku la, xanpanha, kel, kel mensajen pa N ben lé-l pa nhos intende. Kel barku la, nhos spera li, gentis. Xa N abri kel mensajen ki é pa N pode ben lé-l i, i a, ali. Xa N abri kel, kel testu pa N lé, ki é un artigu. Kel barku la ta leba 1400 algen. E bai pa São Vicente. Nhos odja, nhos odja modi ki Cabo Verde li. Kel é un kolega ki manda-m es mensajen, e manda-m pamodi e sabe ki ami é posível di ben fala sobri es asuntu, ka ami é tékniku di ekoturismu. Nhos odja li. Kel barku la sta na São Vicente, ku 1400 turista ki sta la na São Vicente, el sta la na São Vicente. So barku la, sa ba, sta barku na São Vicente ku turista. El fla sin, Alex, i, i xa-m poi so son, el mesmu ki ta papia na kuzê ki el manda-m. Nhos obi li, nhos obi ben kuzê ki el manda-m. Xa-m poi el li, é pa nhos pode obi kuzê ki el manda-m. Nhos odja. Spera ku sta bon, ku sta pasa un bon fin di semana. Mandaba es foto di kruzeru asin por akazu li na São Vicente. Di vez en kuandu ta ben kruzeru na Alex N ta flaba un koza, kes turista li sin mal aproveitadu kabuverdianu pratikamenti ka ta odja kes dinheru di turista kes ta ben ku el ves pa ta gastadu na Kabu Verdi pa es ta lembra senpri un lenbransa ne. Era un turismu mal organizadu. Inda na São Vicente es tinha saber ne. Podia organizaba es txiga la na Porto Grandi la na São Vicente es ta panhadu es ta metedu na na autocarros ne es ta ba dadu paseiu la pa Baía ba odja kuze na Baía kuze ku sta spia na Baía sim senhora el ten un bon paizajen Baía por akazu ne ma nunka es faze nada la ta odja pedra i mar dipos la ka ten nada organizason sin tipu di artizanatu. Nhos ba ta obi. E dipôs bu ta odja-s na rua ta anda, ne? Ta odja kel é un rikéza mutu mal aproveitadu na meiu di turismu, ne? E artizanatu li na Kabu Verdi é mutu mal organizadu, sobretudu produtus kabuverdianus, ne? Ken ki ta manipula más artizanatu li sin é nos irmons afrikanus, ne? Mas o própriu kabuverdianu É mutu pobri na artizanatu li, pobri mesmu, algin fra-bu pobri é pobri né? E ta faze-m pena purke txeu país kuandu ten turismu maioria di populason di kel rodoris di kel ki ta vive au ladu di kes turismu ki ta ben é du ki ta vive na el, mas na Kabu Verdi N ta fra-bu frankamenti ali tudu ten ki ser feitu di A a Z. Kel-li é un imigranti ki sta un imigranti ki sta na São Vicente. Agora nem papia kuzê ki é papia. Kel é un kumentáriu ki un sinhor fla, Ângelo Barros, Alex, abo kes dinheru ki turista ta ba gasta na Kabu Verdi ta torna ben tudu pa stranjeru otu bes. Kabuverdianu É un povu ki sa durmi. Povu di Kabu Verdi sa durmi ma un pizadelu. Dinheru ta entra Kabu Verdi ta torna sai tudu di Kabu Verdi. E ta sai mas txeu di ki kel inda ki sa ta entra. Purki e ta dexa, kuzê ki e ta dexa? E ta dexa un gastu inkrivel na Kabu Verdi. E ta dexa un gastu gravi. Kuzê ki ta kontise? Nhos odja li, kel barku la, ó kes otéis ki ten na Sal i Bovista, na undi ki kes tudu lixu ki turista, pamodi tudu é inportadu. Kel algen ki sta dentu di kel barku la ka ta kume nada na Kabu Verdi. Kes algen ki sta dentu di Sal i Bovista na, na kes resorts, nen un sentavu es ka ta gasta fora di país, fora di otéis ó di resorts, kes uma vilas di turista, ses dinheru ki es pode gasta sta kunpra artezanatu na senegalese i nigerianu i ate xineses na Kabu Verdi sa ta bende artezanatu ki é imajen di Kabu Verdi fetu na Xina. Nhos tene noson kuzê ki N sa ta mostra nhos gravidadi? Nhos sabe kuzê ki N papia ku nhos? Pa N torna ripiti nhos, kes turistas ki ta ba ta sta na Kabu Verdi, kes turistas branku, pamodi úniku turista ki ta dexa dinheru na povu di Kabu Verdi é imigranti. Pamodi imigranti, óras ki ba sal el ta dexa, óras ki ba fogu el ta dexa, óras ki bai el ta el ta anda so djuntu ku kabuverdianu, el ta sta so na bar, el ta frikuenta omesmu lugar, ristoranti. Tudu ti dinheru ta kaba, el ta torna manda buska otu. Turista óras ki ta bai el ta faze budget, budget é orsamentu. El ta fla sin, N ta gasta, pur izénplu, 5 mil, 5 mil euro, ka ten gastada más. El ta, el ta bai na kel, na kel, na kel enpreza, el ta fla sin, kel enpreza ten pakoti di 5 mil dóla, 5 mil euro, na undi ki el ten. avion, e ten karu, e ten mota, e ten ristoranti, e ten tudu pagu. E ta paga-l na Itália, óra ki e ben pa Kabu Verdi, nos governanti, Guvernu di Kabu Verdi ta ganha na taxa. Odja un mentalidadi. Sima nos nu ta kobradu bidon, es es ta kobra turista taxa. Pamodi es é prigisozu mental na undi ki es podia inpuderaba povu di Kabu Verdi a ten komu ganha dinheru. Imajina, turistas ta anda na na bolsu di kada un turista na 1400. Xa-m faze un konta li pa nhos odja. Xa-m faze un konta pa nhos odja. 1400 turista ta anda na Sal ô na Praia, na Kabu Verdi. E ta ba Son Visenti, e sta dixi kel 1400 turista tudu ta sai. Es ta ten un dia pa dos dia na Sal. Un dia, es ta txiga un dia, es ta durmi, kel otu dia es ta sai. Es ta sai tudu na Sal. Di kada un turista nu poi, e ta sai ku 10 kontu. Bu ta multiplika 1400 ves 10, e ta da-u 14 pa, pa, e ta da-u 140 vezes 10, 14 vezes, e ta da-u, e ta da-u 140, 14, 14 mil kontu. E ta da-u 14 mil kontu. Nhos sa ta imajina? Dja, nhos fla-m si konta sta sertu, pamodi N sa ta faze-l na, na mákina li, xa-m pô-l más 10 kontu. Ya, é, é sin ki ta da, 14 mil kontu. Na 1400 vezes, vezes, xa-m pô-l 20 kontu, pamodi turista ka ta sai ku 10 kontu na bolsu. Ó ki es ta viaja ka ta sai ku 100 euro. É brankus, ómi ku dinheru. Ah? Nhos imajina, e ta sai ku 200 kontu, ta panha 14 i 100 i 1400, bu ta multiplikal pa 20, e ta dau du, i 28 mil kontu na bolsu di turista ta anda riba di São Vicente, dinheru ka ta entra na, na, na mon, ka ta txiga na mon di povu. E ta torna entra na loja xinês, e ta entra na loja senegalês, e ta entra na loja nigerianu, e ta kunpra un pesa, un jirafa, un jakaré, un lion ki ka ten na Kabu Verdi, e, e ta kontadu mintira, e ta manipuladu, el óra ki e ta kunpra un produtu na Kabu Verdi, ma el ta pensa el sta kunpra di Kabu Verdi, ma Kabu Verdi ka ten lion, el ka ten konhisimentu, e sta kon kontadu mintira, e xinês tanbe ta konta-s mintira, pamodi abo mo ku ta ten, bu ta ten un, un algen ta toka gaita, ta toka gaita fetu un boneku pikinoti, fetu la na Xina, gosi pamo Xina ten kes makina di print kes boneku. Nton kuze ki ta kontese? Kabuverdianu gosi ta fla, kuze ki artizon ta ganha? Kuze ki muzikus ta ganha? Kuze ki tiatru ta ganha? Kuze ki batukadeira ta ganha? Kuze ki tabanka ta ganha? Nhos risponde-m. Agora nu pidi, kuze ki kes kuzinheras di, di Sukupira, kes algen ki ten ses mini merkadu na tudu dentu di, dentu di, dentu di sidadi di, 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 di São, di, di Mindelo, nen un sentavu ka ta entra pamodi kes turista é tudu programadu pa es ka kume na ninhun lugar pamodi es paga ses kumida dentu di barku. É tudu pagu. E ka ta ba ku un turista ka ta ba dexa di e ka ta dexa di kume kumida ke paga po omi branku dinheru é inpurtanti omi branku ka ta gasta dinheru a toa brutu mo nos pamodi nos imigranti ta ba Kabu Verdi ta gasta dinheru pa izajeru imigranti ka ta paga otel imigranti ka ta paga nada na kaza di se mai e ta gasta mas di 500 kontu moradu dentu di kaza di se mai ku se kaza na Kabu Verdi so na vida boa Pamodi é un imigranti diskontroladu, é un imigranti ki ka ten prujetu, é un imigranti ki ka ta, ki ka ta faze kontabilidadi, é un imigranti, el ta ba tudu anu, se féria é ripitidamenti, 10 anu di féria, 10 anu na Kabu Verdi. Duranti 10 anu el ba Kabu Verdi, so Kabu Verdi, el ka ba Jamaika, el ka ba, el ka ba Índia, el ka ba Japon, el ka ba Xina, el ka ba ninhun país. El é bai nem Bahamas, nenhum país de turismo, nem Porto Rico, ele é só Cabo Verde, ele é só fogo. Quem que tava fogo, tava fogo, aquele que tá mai, tá mai, aquele que tá bravo, tá bravo, aquele que tá Santo Antão, tá Santo Antão, aquele de São Vicente, tá São Vicente, aquele de... Quer dizer, um imigrante escravo, sem conhecimento, ele tá tem, durante esse ano na imigração, 30, 20 anos, nunca ele vai fazer turismo em nenhum país, ele vai reto Cabo Verde. E aquele dinheiro não onde tá bem igual. Aquele dinheiro que entra Cabo Verde, é divisa que te entra. É receita que te entra na comunidade. Bom, um filho de Várzea, a hora que vai de Merca para Várzea, bom, ele, mim tá falando, a minha hora que vai, um aquele imigrante dessa zona, de Várzea, eu sou de Várzea, a hora que chega dentro de Várzea, Nhos sabe kantu jóven ki ta kume, ki ta bebe, ki ta ba diskoteka, ki ta konvive, ki ta munta karu, ki sta ba monti lugar na kel un imigranti, pamodi el é responsável di kel komunidadi. Ma kel-li, nos governantis ô pulítika di Kabu Verdi ka sabe ki imigranti é u maior turista kabuverdianu. El sa ta odja la sal. Agora, imigranti é un turista pa tudu ilha. E ta, e, e ta, e ta dezenvolve tudu komunidadi. Kel ki di Santa Cruz ta ba Santa Cruz pa 10 anu, só Santa Cruz. Kel di Somada tanbe só Somada. Ma dentu di Somada, ta fla di Santiago, es ta ba Somada, Tarrafal, es ta viaja tudu. Agora, nu é, kel ki é di Maio ta ba só Maio. Kel ki é di Brava ta ba só Brava. Kel ki é di Fogo ta bai só Fogo. Kel di São Vicente ta bai só São Vicente. Kel ki é di Santo Antão ta bai só Santo Antão. Nhos imajina, tudu ilha ta resebe se fidju turista ki ta ba gasta dinheru dentu di se kumunidadi. Kuzê ki Kanbra Munisipal ta faze nes sirvisu? Zeru. Kanbra Munisipal houve desentralizason du puder, na undi ki Kanbra Munisipal é más pertu di kumunidadi, é konxe nisisidadi di kumunidadi, el ta sta na, pur izenplu, Kanbra di Mai konxe Mai más di ki guvernu. É pur isu ki houve desentralizason, pamodi é ka Ulisses ki ta ben kontrola, ta ben kontrola Mai. Ki ta kontrola Mai é Kanbra di Mai, ki ta kontrola Santa Katarina é Kanbra Santa Katarina, ki ta kontrola Fogo é Kanbra di Musteru, Kanbra di São Filipe, Kanbra di Santa Katarina, di Sal é Kanbra di Sal. Nton, kuzê ki ta kontise? Nu ta ben repara, nu ta odja, nu ta odja un kuza prigozu. Na undi ki sta povu di Kabu Verdi? Na turismu di Kabu Verdi. Kabu Verdi ten, ten, ten un turismu orijinal ki é imigranti, ki é fiel, e ten kel otu turismu di europeu na Kabu Verdi. Kel turismu ki sta na Sal i Bovista, kel é un disgrasi di Kabu Verdi. Es ta kunpra txon, terenu, ben grandi, ku praia di mar ku tudu, nen banhu na mar bu ka ta toma na ses praia di mar. Pamodi praia di mar é di ses. Es go ken ki da-s praia di mar? Nhos responde-m, Bu ka ta pode entra otel pamodi bu ka ten un kuza, bu ka ta konsigi entra otel. Ten guarda na porta, ten pulísia. Un kalker kuza ku faze ta fitxadu. I pulísias ta difende es, ka ta difende povu. Pamodi pur isu ki povu sta na mizéria. Modi ki bu ka ta ten kasu bodi? Modi ki bu ka ta ten asaltus? Abo si praia, nhos vê, Sal i Bovista é dos ilha ki ten baraka skandalozamenti. I São Vicente ten baraka ki nhos ka ten noson. Kes 3 ilha ki turismu ta entra, Ilha de Santiago ten baraka tanbe ki nu ka tene noson. Agora, Mai ka ten baraka, Ilhas Pobri, Mai ka ten baraka, Fogo ka ten baraka, Brava ka ten baraka, São Nicolau ka ten baraka, Santo Antão ka ten baraka. Kes ilhas ki ka ten turismu ka ten baraka. Agora, ilha ki ten turismu, ki turistas ta bai, bandi baraka. Nhos sa ta imajina un noson? Kabu Verdi, kel turismu ki sa ta entra Kabu Verdi, Kabu Verdi renda stranjeru un parti di Kabu Verdi pa turismu. Sabola ta bai di stranjeru, tomati ta bai di stranjeru, adju ta bai di stranjeru, agora nu bai, fruta, masan ta bai di stranjeru, laranja ta bai di stranjeru, banana, tudu produtu ta bai di stranjeru. Nu bai, galinha ta bai di stranjeru, bifi ta bai di stranjeru, karni porku ta bai di stranjeru i nu bai, pexi ta bai di stranjeru i, i lagosta ta bai di stranjeru. Tudu produtu ki ta konsumidu dentru di otel, tudu ta bai di stranjeru. Ka ten un agrikultor, un kriador di gadu, ka ten un piskador ki ta faze pa kose produtu entra otéis, kes resorts ki ten na Sal i Boa Vista. Kel é ki raiu di turismu? Ha? Tudu ta ben di Canárias, tudu ta ben di, di, di MC, MCL, ki é un kampanhia ki ta abastese tudu otel. Turistas, kes, kes empresas hoteleiras, nhos é kuzê ki es faze na Kabu Verdi? Governantis di Kabu Verdi é governanti, xa-m fla, nhos diskulpa-m, ignoranti, moku, nhos diskulpa-m, ignoranti nes asuntu. Ó es é grandi makaku. Ah, ó ignorante ó grandi makaku. Nhos oi, kuzê ki kontise? Kuzê ki es faze na Sal i Bovista? Es faze aeroportu internasional. Zé Maria Neves faze aeroportu internasional na Sal i Bovista. Nhos odja? Ok, muitu bon, sinhor Zé Maria Neves. E faze aeroportu internasional na, na Ilha de Santiago. Muitu bon, sinhor Zé Maria Neves. E faze aeroportu internasional na São Vicente. Muitu bon. Kuatu aeroportu internasional. Pamodi ki fazedu aeroportu internasional na kes kuatu ilha? Pamodi é ilha ki sa ta pusta na turismu, ma ilha ki ten baraka, é ilha ki ten más pobreza. Un ilha ki ten vila di baraka signifika ki é ilha más difisilitaria ki ten. Agora nu odja li. Nhos é modi ki ki nos pulítiku ka tive vizon. Carlos Veiga, Zé Maria Neves e Ulisses. Es ki foi 3 primeiro ministru. Nhos odja li. Gentis, é profundu kuzê ki N sa fala ku nhos. E kel italianu ba faze hotel a Boa Vista. Es pidi guvernu di Cabo Verde, não, nhos ta invisti na hotel e tanbe na portu. Pamodi na Boa Vista ta bai barku grandi, na, na, na São Vicente ta bai barku grandi, na Sal ta bai barku grandi e tanbe na São Vicente ta bai barku grandi. Kel 3, kel 2 meiu di transporti ki izisti, ki é pa marítimo e aéreo, ki ta ligason ku mundu, pamodi nos é ilha, nton es di guvernu kria kondisons di kon ki pa es pode hotéis na Cabo Verde. Nhos obi mo ki es inteligenti, mo ki omi branku ta pensa. Nos governantes es es sa ta durmi. Ami N fla nhos klaru, pesoas inkapasitadus. Nhos kuzê ki ta kontise? Nu faze nu faze hotel não, nu faze aeroporto, nu faze cais, ki é pa recebi barco grandi. Kuzê ki kes italianu faze? Gosi go nu ta ben go ku barco pa ben traze turista, nu ta ben ku nos pa ben traze kumida e nos ka ten un turista di Sal i Boa Vista ki ta ter. Es ten ses ses Airbus, ki é otu tipu di avion, avion di longu kursu, ki ta ben karadu 14 di viaja pa dia, épocas di ki sa altu. E gosi, es txiga na 800, 810 mil turista na na i 2000, 2019, nhos 800 i tal mil turista. Bu ta pergunta, kes turista avion di Cabo Verde? Nunka. Agora, kuzê ki kontise é engrasadu, digo. Kes turista, kel avion é un avion di hotéis. Es di, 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 kel, kel é nha experiência, pamodi ami viaja el. N sta pa kaba un viaja pa anda pa Amsterdam, Amsterdam ba Bélgika, di comboio, di comboio na, na ba e Luxemburgo, depois de Luxemburgo bem para coisa, ba fazer um, um, um pequeno tour, então vai para Cabo Verde, toma avião na, na, na Bélgica, vai diretamente de Boa Vista. Um avião na minha, um avião de branco. Só, só branco. A, junto que esse, volta da Maria. Nós vamos vossa da Maria, da Maria, nós respondemos. Esse vossa da Maria, Jericini. Voz que da Maria, se sei direto. Voz sei talvez o telefone. Nós ouvimos. E a mim ba avião para Cabo Verde, bilhete, mensagem, mas que tem assim. O que faz? É seis barcos, comida, depois seis fazer tour dentro de, do mundo para Cabo Verde e ao mesmo tempo seis barcos de vai hoje a baleia. Depois seis que está aluga cá, depois seis motos aluga que depois seis bicicleta, aluga bicicleta. Tem seis, seis também tudo confirmado para aquele. Tem seis restaurantes, tem seis bares, tem seis discotecas, tem tudo coisa disso. Exatamente. Quando hoje eu digo, que é engraçado. A bom dinheiro que o turista zero está na Cabo Verde, na povo. Nós respondem. Ah? Vou em Maria, responde Maria, não. Patrick Fernando, a mim estou a direto, me entende licin. Yes, então muda ali. Gente, nós respondem, respondem. Vossa da para. Mariado, nós respondemos a um hoje de bom. Vossa da Mariado. Nós respondem. Será ok. Qual é que é o problema, gente? Não está bem de outra. Nhos Dja-s kumesa mexi na live modi ya ma nhos sa ta obi ka nhos sa ta obi djentis kuzê ki ta fla nhos nhos torna konpol torna bai djentis nhos sa ta obi midjor gosi N faze un kuza li pa N odja nhos sa ta torna obi nhos sa ta obi nhos obi ok ok nton nu bai pa kel otu li ya Ya, dja dja mesi mesi na na kuza kuza. agora nu bai ka nhos me diga não spera li gente nhos sa ta obi midjor gosi nhos responde nhos responde si nhos sa ta obi midjor gosi nhos ta obi midjor voz sta dretu gosi nhos sa ta ok nton nu en papia voz sta midjor ka dja nhos obi ka nhos para ntra kel otu li nhos sa ta nhos obi dretu nhos fla si nhos obi dretu nhos fla si nhos sa ta obi dretu nhos sa ta obi dretu kel-la es entra pa es pode konplika kuza nhos sa ta obi dretu nhos sa ta obi dretu nhos responde-m ok nton kuzê ki ta faze europeus ranja ses barku ranja ses avion kria ses kanpainha ki TSV é un porkaria ki é un país ka ta pode kria un kanpainha di aviason ka ta kria nau ka ta mantém agora un algen ki ten hotel ta kria kanpainha pa viaja pa Cabo Verde nhos sa ta odja un dimenson djentis si N sta sertu nhos da dedu pa altura purke nhos odja li nhos obi ben kuzê ki N sa ta fla nhos li. Donu di hotel, ki é un hotel, ka di es hotel, ta poi avion na Kabu Verdi. Agora nos ku nos avion, ku nos funsionáriu, ku nos pilotu, nu ka ta pode voa. Ô nos é buru ô nos é besta. Spreson é kel-li ki N ta uza, gentis. Nhos obi li. Ha? Nhos obi kuzê ki N sa ta fla nhos li. Ô nos kabuverdianu nu ka ten kabésa, pamodi gósi é angulanu ki ben luga-nu avion. Anos nu tinha avion, nu tinha tudu. Agora, nos dinheru ki nu tinha dja nu ta dividi, nu ta paga Angola, ki nu faze wet leasing ku ses tripulanti, dja nen nos funsionáriu di TACV, kes ki ta, kes di kabini, di cockpit, ki é pilotus, pesoas ki forma, ki mesmu guvernu di Kabu Verdi ô stadu di Kabu Verdi ki manda-s ba forma fora di país, ki é di TACV, na Boeing, ki é pa ser pilotu, agora es ta fika agora na txon paradu, ta ben go pilotu di Angola ki ta ben voa ku ses avion pa transporta kabuverdianu. Nhos ta atxa ki kel-li ta faze sentidu? Nton, kuzê ki ta kontise? Turismu di Kabu Verdi, Kabu Verdi ka ten turismu. Kabu Verdi ten un turismu ki é imigranti, kel otu turismu é di stranjeru. Kel otu turismu ka ten nada a ver ku Kabu Verdi. Ten dôs mundu dentu di Kabu Verdi, na Sal i Bovista. Ten kel mundu ki é Europa, dentu di Kabu Verdi ten kel otu disgrasia, ki é un pobreza, ki é un mizéria, é prostituison, é álcool, é droga, é bandideza, é, é, un, é un ilha. Modi ki na Boa Vista ta entra ta da más receitas, Boa Vista e Sal ta da más receita ki tudu ilha di Cabo Verde, é ilha más pobre di Cabo Verde. Pamodi? Boa Vista ku Sal é ilha más pobre, pamodi? Un kilu di banana é 500 skudu, 400 skudu. Un renda di kaza na Boa Vista é más karu ki renda na praia. Na Sal é ma karu ki la. Ago mo ki povu ta vive na Bovista e Sal? Nhos risponde-m. Tudu kuza na Bovista é nível di stranjeru. É ka ten nada di Kabu Verdi. Bu ta panha un taksi, bu ta bai menus di ki un kilómetru, bu ta paga 400, 500 skudu na un kau pertu ku ta bai pé na txon. Bu ka ta pode vive, bu ka ten kondisons di bu vive na kes ilha la pamodi é un ilha É un ilha dizenhadu pa algen ki ten dinheru, ki é europeu. É sô imigranti ki pode sustenta vive na Bovista i Sal. Pamodi povu di Bovista ta vive na mizéria. Ten kaza ki ta kume un pexi pa dia riba di un arôs. Ten kriansa ta skola. Skola ka ten kondisons, ka ten kumida na skola pa mininu. Ago un ilha ki ta entrau 400, 300 mil turista pa ilha na mizeria, un ilha ku numeru di dizenpregu izajeradu, un ilha di baraka. Nhos sabe kuzê ki ten dentu di baraka? Xa-m da nhos spriensia li. Bu ta ba dentu di baraka bu ta atxa ta bendedu pedra, ta bendedu txeru di kokaina, ta bendedu padja, ta bendedu grogu, ta bendedu pontxi i ta bendedu mudjer. La dentu di baraka bu ta bai ten enpreza di prostituison dentu di baraka. Bu ta bai di, bu ta bai ku dinheru, bu ta, bu ta kontrata algen, algen ta bai ta, ta aranjau algen, bu ta deta kel algen. Por enkuantu bu sta na bu vista, bu ten kes prostituta pa bu deta kel i na sal. Es sa ta odja ki turismu ki sal ten. Ago nu odja di go. Ago nu pensa nu ta odja muitu ben li. Abo pasta denti, ó ki bu uza pasta denti, por exemplo, ami N ka bebe keli ka, dja N ka bebe keli, kel dinheru ki N, kel lixu li, dja N paga-l na kumida. Nhos obi ben kuzê ki N sta ta fla nhos. Kel lixu, kel kopu li, N ta pô-l na lixu ka, dja N paga-l na kumida pamodi ta diskontadu taxa na undi ki ta ben fazedu rekolha. Nhos odja ben kuzê ki N sta ta fla nhos. El ta ben fazedu rekolha pa pode ba fazedu risiklajen, pamodi kel-li é produtus di risiklajen, é produtus ki bu ta risikla. Nton, kuzê ki ta kontise? Dja N paga kel lixu li la di déntu. Dja N ba poi konbustível, dja N paga poluison sonora ô poluison meio anbiental di fumu. Dja N ba un ristoranti, dja N ba kume, dja N paga kel kumida, dja N paga kel pratu ki pa ba lava, kel água ki é pa lava pratu, saboneti i, i, no, i tipol, dja N paga algen pa sirvi-m meza. Na ta sirvi-m ami, N paga tudu kel sirvisu la i pa, pa Kanbra Munisipal tanbe N ten se parti. Hã? Nhos sa ta ntende kuzê ki é turismu? Agora, xa-m faze nhos un pergunta li pa nhos ntende. Kuzê ki un kes gentis di kel barku li, nhos responde-m. Nhos responde-m pa nhos fla-m. Kuzê ki algen di kel barku la ta dexa nha para N pô-l? Kuzê ki gentis di kel barku la, turistas ki ba vizita Kabu Verdi, dexa na Son Visenti? Nhos responde-m, kuzê ki e dexa? Agora, mos fla, N ta tirmina live ku kel-li. E, el sta na Son Visenti, e ta oia turistas ta dixi na, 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 na barku, ta metedu na otokaru, ta lebadu Baía das Gatas. Kuzê ki Baía das Gatas ta da di dinheru pa turista ba oia rotxa, ba odja mar, ba odja ventu, ba odja pásaru i dispôs kel turista ta torna ben pa dentu di sidadi di sidadi di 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 Mindelo, el ta anda na tudu rua. Agora, kuzê ki el ta kunpra? Kuzê ki el ta odja pa el kunpra? Kuzê? El ta ba na un loja xinês, el ta ba na un loja i senegalês, un loja nigerianu, un loja i guineense, el ta kunpra un artezanatu desvirtualizadu. Agora, go, povu di São Vicente, kuzê ki ganha ku el? Nen un garafa di agu el ka ta kunpra na povu, nen un katxupa na povu el ka ta pode kunpra, nen un pastel el ka ta kunpra, nen un toresma el ka ta kunpra, nen un grogu, nen un pontxi, nen un nada, pamodi no é produtu kualifikadu, e ka ten kualifikason porque é branku ki ta kualifika ses produtu. Abo dentru di Kabu Verdi bu ka pode ten produtus pa bu poi dentru di hotel pamodi propriamenti kes kel empresas di turismu kria ses propi empresa di rikualifikason di produtu pa pode entra hotel. Agora keli ki raio di turismo ki keli? Agora imigranti ta bai ta kume torresmo, ta bebi agu pote, ta kume pexi frito, ta bebi se grog, ta da na se pontxi. Imigranti ta ta poi dinheru ta entra na tudu buraku, ta munta taxi, klan, otokar, kafe, Tudu kuza, imigranti ta gasta dinheru na tudu kuza. Moku, dinheru di imigranti ta dividi i kaba e ta da idozu, e ta da se tia, e ta da se tiu, e ta da se primu, e ta intxi kaza di kumida, e ta faze festa, e ta faze enkontru, e ta viaja pa otu ilha, e ta torna enkontra otu algen, e ta torna gasta, e ta vizita. Ker dizer, nos é úniku turista saudável dentu di Kabu Verdi. Nhos sabe kuzê ki N fala ku nhos? Úniku turista saudável di Kabu Verdi é imigranti. Agora, é nos ki é na alfândega ki ta dadu ku pon. É nos ki é na alfândega ki ta dadu ku pon. Óras ki es ta fala di riseitas di imigranti aumenta, é mintira. Nhos obi li, dinheru ki imigranti ta leba na bolsu pa ba gasta na féria, kel-la ka ta kontadu kel. Ami, N ba Kabu Verdi. Kabesa kel bes ka bale. Nta ba, ba, na un períodu di 5 anu, ba Cabo Verde uns 8, 6, 7 bes. Na un, na un anu ben ta bai 2 bes. Nhos imajina, ora ki N ta bai, N tinha ki ta ba na mínimo ku 300 kontu na bolsu. Ke na bolsu, sen ser na banku, na bolsu. 3 mil i tal dóla, o 3 mil dóla na bolsu. Ke pa N txiga, kel otu dia N ta troka dinheru na rua. Kenha ki sa ta troka dinheru ta ganha dinheru na mi. I kel óra, N ta entra merkadu, N ta kume un bon keju fetu, un bon leti di baka, un leti di kabra, N ta kume un pastel, un longisa, N ta gasta nha dinheru dentu di Kabu Verdi. N ta faze un pilon di konpra, N ta leba verduras, tudu pa dentu di nha kaza, pa agrikultoris ganha. N ta kunpra un bon bifi pa leba pa nha nha kaza kuzinhadu, mas ka tinha dinheru di kunpra bifi, nu ta leba un bon bifi. Si ten marisku, nu ta leba un bon marisku. Ker dizer, kel dinheru ki imigranti ta leba Kabu Verdi, Emigranti nhos obi ben kuzê ki N sta fla nhos. Djenti, son sta sai dretu? Nhos fla-m si son sta sai dretu. Son sta sai dretu? Ha? Eli, kel dinheru ki imigranti sta ta leba ta fika tudu dentru di kumunidadi. Ago, dinheru ki europeus sta ta leba Kabu Verdi ta fika tudu dentru di kumunidadi europeia, ki é kes kumunidadis di otéis ki es tene la. Kabu Verdi ka ten turismu. Kenha ki ta sai a ganhar ku turismu di europeu? beu na Kabu Verdi é ka kabuverdianu. Kabuverdianu ka ta ganha nada, é sô prejuízu. Pamodi kuzê ki ta ben? Pasta denti ta fika la, sapatu bedju ki es dexa ta fika la, tuadja di meza ta bedja ta botadu la, i lensol ta botadu la, xanpô ki bu ta lava agu ten ki bai pa ten ki sai, kel agu ten ki sai. Fosa kantu si entrau ta entrau 400 mil turista na sal kantu pupu ki ta entra mar, pamodi abo ka ten fosa pa karega 400 mil algen ta pupu so turista, N ka sta papiau di povu, pamodi ka ten ka ten industria di risiklajen, ka ten industria di utilizason di ninhun di kes produtu ki ta fika la botadu. Nhos tene sentidu? Agora nu odja un kuza di kel é un dotor ki fala ku mi onti na un na enkontru. N sa ta bendeba na nha meza, e bai e fla, N ta sigi bu live Alex, abo é un gaju inteligenti, kapasitadu i tal. E fla-m si, ami N ta faze trabadju di pineu di kel otu, di kel otu, di kel otu, ami tanbe N sa fla-l tanbe pamodi isu tal, nu sa ta dibateba un asuntu. Dipôs e fla-m si, Alex, ami u ki N ta dimira, guvernu ta kobra inpostu, taxa di pluison. Pur izénplu, ta manda un pineu pa Kabu Verdi, kel pineu ta ba móre la na ladera, kel pineu ta ba móre la na rua, kel pineu ta ba fika un lixu. Ker dizer, el ta kobra-u taxa di pluison i transformason, dispôs ka ten tratamentu di kel produtu, ta fika la ta straga. Bo, pa kê ke bo bu ta kobra pineu pamodi el sta straga-u país, ma bo ka sta ta trata pineu ki sta dentru di país? Nhos intende, jenti? Nhos intende? Kel el é un dotor, é formadu, ki ben di Kabu Verdi, el sta ta fala ku mi kel otu, el fla, Alex, N ka ta ntende. N fla si, Mas, Kabu Verdi é pa ba disfaze pa torna faze strutura di Kabu Verdi, purki imigranti pode poba indústria di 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 risiklajen. Abo imajina, tudu pineu ki sta dentu di Kabu Verdi na undi ta ba para? Tudu bataria ki é tóksiku, bataria é tóksiku, é ka bon. Bataria ki ta podu na karu na undi ki sta ba para? Tudu kes feru ki ten dentu di Kabu Verdi di karu bedju ki ta botadu na undi ta para? Tudu kes panela ki ta ba botadu na undi ta para? Kes fogon ki é bedja na undi ki ta botadu? Kes jilera ki straga na undi ta ba podu? Ker dizer, nu tene un país ki é un mina di resebe lixu. Tudu ta inportadu. Kabu Verdi ka ta produzi nada. 90 pur sentu di produtu alimentísiu na Kabu Verdi é inportadu. Kabu Verdi ka sta produzi nada, djentis. N fla 90 pur sentu di produtu alimentar na Kabu Verdi é tudu kuza di tudu kuza. Ti galinha ta inportadu, ovu ta inportadu, ti papel ijieniku di linpa ratxa wau, ti papel. Si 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 xinês para di leba papel ijieniku, papel di linpa kel na kuartu banhu, si nu ta ba para di papel di simentu, nu ta para di linpa ratxa wau ku pedra. Es tene un sentidu di un país. Ago ki turismu ten? Bu ta ba go dentu di otéis, bu ta atxa, bu ta pensa bu sta na Europa. Bu ta atxa pé di koku, pé di tamba, pisina, tartaruga, bu ta atxa tudu kuza di kualidadi, kuartu banhu linpu, ristoranti, kumida. Tudu ar kondisionadu, mo tudu, bu ta pensa, kel é un turista ki fla, mi ka vale pena N ben pa Kabu Verdi, pamodi óki N ben Kabu Verdi sima N sta na nha país. Pamodi óki N sta dentu di otel é mo N sta na stranjeru, ma inda na pa un algen ki sta na un otel na Oisal, el sta más di ki sima el sta na se kaza na Merka. Ba kaza di kabuverdianu na Merka, ba kaza di un branku na Merka, bu ta ses kaza é normal, ma na otel tudu é justifikadu. I es ta munta avion, es ta munta barku, es ta munta karu, es ta munta bisikleta, es ta munta mota, 4 roda, es ten tudu di otel. Agora, kuzê ki povu go ta oferese turistas kabu i turistas povu ta oferese imigranti kel vida boa, ki é prostituison, álkua, droga, kel paródia, múzika, baris, so kuzas di dodis. Imigranti é kel-la ki ta bai. Imigranti ta ba féria e ba rabenta. Abo un turista ka ta ba rabenta. Un turista ta bai e ten tudu prugramadu. Dja ta odja? Tudu prugramadu. É ka un turista. Ta bai grupu na prujetu, na pru, na dentu di pakoti. Ta fla si kel pakoti li ta inklui kafé, almosu, jantar, kau di deta, karu pa konduzi nhos, gia i praia di mar ki nhos tene privadu, tudu kuza. I jináziu, mota i bisikleta, tudu kuza, barku pa nhos oia baleia, kau di murgudju, windsurf, tudu otel ta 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 faze. Bu ta paga 5 mil dóla, bu ta ten un mês na Kabu Verdi. Agora, N ta fla-bu, kuzê ki imigranti go ta ten go pa leba Kabu Verdi? Imigranti ta leba dinheru, ba rabenta dinheru na Kabu Verdi. Nhos sa ta odja? N ta spera ki nhos intende es vídiu. Si nhos gosta mesmu di Kabu Verdi, xa-m fala ku nhos un kuza li. Nhos obi li, gentis. Si nhos ta ama Kabu Verdi, nhos konpartilha es vídiu. Si nhos kre Kabu Verdi ta ba pa frenti, ta evolui, nhos konpartilha vídius ki N ta faze. Kes otu vídiu nhos pode konpartilha, mas nhos konpartilha vídius ki mi N ta faze. Nhos sabe purkê? Purkê é vídius ki ta evolui bu menti. É vídius ki ta liberta-u, ki ta da-u un vizon, ki bu ta ki bu ta odja pamodi Kabu Verdi ten soluson. Kabu Verdi é di nos, é di nos tudu. Es vídiu ki N faze é pa mostra-u modi ki anos nu sta. Anos nu sta na un sonhu, na un pizadelu sen fin. Si imigranti ka ba Kabu Verdi é morti dentu di Kabu Verdi. Agora imigranti ten valor? Xinês ten más valor ki imigranti dentu di Kabu Verdi. Agora algen ta fla-m pa N ka fala. U ki N sa fala li, e sa sai di kurason, pamodi é un kabuverdianu. N ka ben stranjeru pa N bira stranjeru, nau. N ben stranjeru pa N prende pa N pa N konpartilha ku nha povu, pa N ajuda nha família, pa N ajuda nha nha komunidadi. Ami é un artizon, N sta li. N ba faze un show onti na enkontru di musteiros li na Fogo. Obrigadu Ristoranti Santana, obrigadu kel kes i organizason di Txesco, Txesco Silas, fidjus di di Musteiro, muito bom. N ba faze un spozison altamenti, múzika, kumida, tudu algen kontenti, tudu algen unidu, sabe presidenti di Brockton, sabe i ke mayor, sabe i, i presidenti di asosiason di kabuverdiana di Brockton ke Moisés, sabe tudu tipu di algen la, algen tudu kumunidadi djuntu. Agora imajina, ora ki ami N sta la di dentu, N oia múzikas kantadu, sô múzika na kriolu, sô nos kultura. Tudu algen ta badja, ka ten bedju, ka ten nobu, ka ten, tudu algen djuntu. Un, un kuza bunitu. É kel-li ki Kabu Verdi ta dizenvolve. Agora, ora ki nos imigranti nu txiga dentu di Kabu Verdi, é un, é un prejuizu mental, emosional i spiritual. Pamodi imigranti txiga Kabu Verdi ka ten pas. Bu ta ba un féria bu ta ben mas kansadu di ki sima bu bai. Pamodi sô di viaja é un kansera. Sô di bu txiga aeroportu é un stress. Nhos sa ta imajina. I nen ka fala di banku di alfândega ki é mas un otu prubléma. Si bu ba faze un konstruson, bu ba pidi un lisénsa, é mas un otu prubléma. Nu ta ba nos país, nu ta ser sotadu, maltratadu, disvalorizadu. Ma nos ki ta leba kumida pa poi na méza. Kel é un sinhor ki fla, kenha ki ta da kabra kumida, é el ki ta toma kabritu. Kenha ki ta da baka kumida é el ki ta toma bixeru. Ago imigranti go, kuzê ki imigranti sa toma? Bu ta da baka kumida, xinês ta toma kabritu. I bu ta da baka kumida, xinês ta toma bixeru. Bu ta da kabra kumida, xinês ta toma kabritu. É lamentável. I nos governantis, en vez di di difende imigranti, di faze kon ki imigranti ba invisti na Kabu Verdi, es es sa ta pidi pa imigranti manda karu ilétriku, karu novu, pa pode paga 230 kontu. É kel-li ki é imigranti? Ô manda bidon pa barku bai xeiu di bidon? É kel-li ki é imigranti bali nton? Imigranti ka bali nada. É un bidon ki imigranti bali. I xinês ka ta manda bidon, xinês ta manda barku i kontentoris. I kaba i ta karega se dinheru i ta traze pa fora. Gentis, é lamentável, tristi, pamodi bo ki sa ta odja live, bu ka ta konpartilha, bu ka sa ta ama Kabu Verdi. Ama Kabu Verdi é ka show di Djodje. Show di Djodje, show di Suraia, show di un kalker artista é kel un show, prontu. U ki N sa fala ku nhos li é pa nova jerason i pa nos fidju na diáspora ba ten algu na Kabu Verdi. Ami N ka ta ntende menti di kriolu ka ta mi N ka sabe. Abo bu kre pa un fransês ben papiau kel-li? Bu kre pa un xinês ben papiau? Es ka ta ben pamodi é ka ses interesi. Es kre odja povu más pobri. Fazedu show onti di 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 Djodje ku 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 kel mos, nha N skese se nomi. Monti di algen ta konpartilha sabura kili kel N ka fla pa ka konpartilha ku Mayra. Muitu bon pamodi nos kultura. Mas abo go mizeria ki nu sa ta vivi go ki mi N sa ta aprizenta soluson ki é pa nu odja modi ki nu ta midjora Kabu Verdi i diáspora, kel-li ka ta ligadu. Fidji ku géra na Facebook ta txoma kel otu di dodu, kel otu ta koba, kel otu ta di pikena, kel otu kel kel. 10 mil algen ta odja, mi N ka fla pa ka odja. Nha jenti, kriolu, kriolu ka gosta di prende. Kriolu gosta di burindadi krê. É sima N fla nhos, é pa é pa N vira kosta pa nhos, pa N dixi kalsa, pa N unhi nhos, pa nhos pode konpartilha live. Pa tudu algen fla, Alex é stúpidu, Alex é palerma, dja N flaba nhos Alex é kel-li. Ó pa N panha un pédra pa N fuma, ó pa N da un txeru, ó pa N faze un, pa N, pa N dadji na mudjeru, pa pulísia ben prende-m. É kel-la ki nhos ta konpartilha? Na modi, gentis, please. É un trabadju ki N sta na el grátis, voluntáriu. Ku nha tilifoni, ku nha internet, ku CV Diáspora, ki é un kanal kridível, nu ta paga, nos é un kanpani, anos é ka brinkadera, anos nu ka ta faze live só pa faze live, anos é un kanpani rizistadu na Mérka, ba nhos ba djobe. Ah, nu ta faze tudu kel-li pa amor, pa nos povu ivolui. Ma povu kre kuzê? Povu kre koba di ataki, malkriason, disparati i álkua, sabura, xou. Kel-li ki povu kre. Dispôs go na fin tudu ta ben txora. Abo na undi soluson? Abo bu djunta? Abo bu konpartilha? Abo bu kre pa mi N ba pô-u kumida na boka? Bu kre pa mi N ba kuzinha pa bo? Nha jenti, nu ten ki uni, nu ten ki ta abri Pamodi nos fidju, nos netu, nos bisnetu ki sta en kauza, ka nu ser iguista. E problema sta la na es, é ka nos. Pa nos é nu mora, nu nu ser bedju. Pamodi nos nu ka kre bedja, ka nu ka kre more, nos é si. Omi di 50, 40, 30 i tal anu, 40 anu, inda ta pensa mora ki tene 16, 17 anu. O mudjer tanbe, mudjer bedja, ku fidju, ku netu, otu ti ku bisnetu, inda ta pensa inda ma es sta ku 18 anu. Dja sta bon, djentis. É, é, é mensajen des li ki nu ta ivolui. Ivoluson é mental, é ka ten karu, nau. É ka ten kaza, é ka tene dinheru na banku, nau. É spiritual. Óra ki nu ten spiritualidadi, nu ta ten tudu kela, pamodi kela tudu algen ten asesu. Ma óra ki nu ka ten spiritualidadi, ki nu ka ten kel kabuverdidadi na nos, ki nu ta fika so na bazofaria, so na xou. N ta ba xou, N ta oia algen, N ta para, N ta pergunta algen, N ta fla si, ma djentis, algen sta perdidu, man. Dos, tres algen ki ta ben xinta pa papia ku bo un kuza ku kabesa tronki memu. É álkua, é paródia, só festa. N ta para pa li, kel é só pa nhos tene noson. Turismu ki es poi, kel ki es poi li, nhos odja li. Kel-li, kel ki nhos odja la, é disgrasia di Kabu Verdi. Pamodi imigranti ki ta ba Kabu Verdi, ki es debeba poba. komu maior turista kabuverdianu, mas ta poi só omi branku. Es é rasista. Es es kre pa branku toma tera, pa toma nos kaza si for pusivel, pa ponu na rua, pa skravatizanu, pa ponu na senzala. É kili ki es kre. Pamodi omi branku ora ki ba bu tera, es es ka ta sai nau. Gosi es ta kunpra, gosi ka ta koredu ku branku nau. Es ta kunpra tudu ti mar. Es ta kunprau ti bu, ti bu, tudu kuza di bo. I ses fidju ta ben erda. I nos fidju ki sta na diáspora ka ta erda. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. N ta kridita ki nhos intendi un poku des live. Ki N ta kridita é ka fásil, djentis. É un luta kontinu. Ki Deus ta bensua-nu. Bo ki apresia kel live li, bo ki krê odja un Kabu Verdi diferenti, bo ki krê odja bu vida ta transforma na diáspora, bo ki é imigranti, bo ki krê algu mesmu puzitivu na bu vida, N sei pamodi bu ta konpartilha es live. Agora, bo ki ka ten nada a ver, sima múzika, nada a ver, ah, bo nada a ver, ka bu na minha vida, a vida não nada a ver, nana, é assim. Bo ki ka sa ta liga kel-li, N ka ten nada a faze ku bo. Ami dja N faze nha parti, i abo? N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi, muitu boa noiti, thank you, thank you, Deus ku nos. Thank you.